sont accueillis par de grands sourires et les mains un petit peu moites. Et c'est un gars, Ilias, qui est. C'est un fils d'imam. Il est d'une gentillesse, d'une tolérance et d'une ouverture d'esprit qui est rare. Alors il a tout fait comme nous, on avait décidé, parce que je suis venu ici avec mon collègue Karim à la guitare. Voilà, nous on était curieux, lui il était aussi, et puis alors on a commencé à faire un grand mélange. Pierre s'est pas trompé quand il nous a proposé de nous rencontrer. Ça a coulé direct, ça a donné un très bon travail. On a fait des répétitions de 2 jours. En plus, je crois que j'ai de la chance d'avoir collaboré avec Loïc. Un bon homme, un mec, c'est pas comme les artistes de je m'aime, quoi. C'est un vrai artiste et j'ai de la chance vraiment de collaborer avec lui. De choisir une chanson dont je me souviens. Moi j'avais choisi à la Clairefontaine. C'est une chanson qui a une histoire particulière pour moi parce que comme tout le monde, je l'ai massacré au pipeau pendant des années sans jamais penser à ce que ça racontait. Puis quelques années après, pas mal d'années après, il y avait des gens qui me l'avaient chanté, cette chanson, et je me suis rendu compte que c'était une chanson d'amour foudroyante, de beauté, de simplicité. Ben, j'ai trouvé que c'était une bonne idée, alors j'ai proposé ça à Ilias qui lui est rappeur, hein, donc il intercale là-dessus un couplet rappé, de paix. Inch'Allah, une chanson d'Adamo. Et là, encore une fois, c'est la preuve de son ouverture d'esprit. C'est une chanson qui a valu des soucis à Adamo parce qu'elle est assez pro-israélienne. C'est une chanson qui était chantée à l'époque de la guerre des Six Jours. Et moi, j'ai eu quelques angoisses à l'investir. Mais sachant que lui, il avait l'esprit tranquille là-dessus et que c'est lui qui nous l'a proposé, moi j'ai du plaisir à le faire avec lui et épaulé à son contact, j'assume ça à fond les ballons. Inch'Allah, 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 Inch'Allah. Et l'Olivier pleure son ombre, sa tendre épouse, son ami, qui repose sur les décombres, prisonnière en terre et sur une épine qui barbelée, le papillon guette la rose, les gens sont si esservelés qu'ils me répudieront